Tau lom zem kawg lawm. Kuv xav tias ntshe yuav nias ces nias tau qhwv tsis tau. Yawg ua npaib ntawd yog khiav khiav lawm ntej li. Ib pliag niag nrad pam thawj yom. Niag ntawd noj pov txias niag ntawd. Ua ib pliag dab tsis kam nrau thiab tej. Yog niag pem no dhia niag tod yeej khaws tau tod. Yuav cas tsis paub tiag lws. Ua si dawb. Thaum twg niag dawb mus niag ntsuab mus thiab tab niag dawb lem mas nws mus. Sib ua ntawd. Niag kiag, txhob nrug kiag dawb. Me qaib ntsis tuag me qaib. Ntsuab ko kuv tsis kam ntaus. Yog tus ntsuab txhob thov thiaj nrau, tab tus ntsuab rho lawm ntawd. Tsis kam thiab, tus ntsuab ko kuj tsis kam, ib yam ob tug no. Ib yam ob tug, ib leeg tsis kam ya rau ib leeg. Niag tod yog niag tod los kiag niag no pib lem loo los thiab. Twm tshiab twm tshiab zoo no twm tshiab. Yog cov nrau nrau muaj caub mas thiaj li.